chimhmi hna, thlacam kong a chimhmi hna hi mi sawsawh an si lo. Mi zeidah an si ti ahcun anmah le anmah kha ka ṭha ti ai ruatmi. Laimi kan sual ngai cu kanmah le kanmah lawng hi dawh kan ṭha tiah kan i ruat le a dang khi cu an ṭha rua lo tiah kan ruah hna cu. Baptist nih hin bu dang paohpaoh hi cu a hi bu te nau an ti hna le bu te nau i pastor ṭuannak cun aw Baptist hi Khrihfa upa ṭuan ka duh deuh timi nan um cu aw. Midang kha cu ṭhalo an ruah hna le. Asinain kapkhat lei i Baptist a si lomi bu vialte nih hin Baptist cu hell ram kal ding ti bak si ve hoi. Anmah lawng kha miṭha an ruat le Baptist kha hell ram kal ding bak ah kan nih te na pawl cu hell ram hmanh ah a tone nawn ah khan um awk kan um. Kanmah le kanmah kan ṭha ti i ruah mak ngai cu. Jesuh Khrih zong nih a rak theih diam cang ma hi Judah miphun zong an rak um cang, Israel mi lak zong an rak um cang. Hi pa hi cu ka zumhmi tluk zong a zum pek la lo hei ti phun i mi hei hei zoh paoh i hei ti ziar. Mah tu kha ṭha. Kan Lai phungthluk ah pakhat ummi cu mah zohnak ah ṭhavang, mi zohnak ah chiakuk timi um cu. Kan fale hi kan zoh hna ahcun an i dawh bak. Ka fanu hi a ngakchiat lio ah hin a pa lo a mit bi tuk an rak ti le a mittlang te hi a pa mittlang te mi si ko he ti le Kenneth timi khi kan rak um. Kenneth Van Bik, atu Dr. Kenneth Van Bik khi mu. Ziah nan si hi mi nih ai dawh lo an ti lengmang le ai dawh lo nak pakhat hmanh ka hmuh ṭung lo tiah rak ti cu. Amah a zohnak ah cun rak i dawh tuk ve nain mi nih cun a pa lo le hi fate hi an ti le hi nute an ti le mu ai dawh lo nak a rak hmuh ngai ko cu. Kanmah nih cun kan fale cu an i dawh tuk teh. Fale aw ṭha setsai lo zong khi ziah hme pastor pa nih hin ka fanu hi hlasak hi thiah ve bal hnga lo, aw ṭha the hnga lo maw ti dawh kan rak ruah ziar cu. A aw lai hna kan rak thei lo cu aw. Voikhat cu ka pawng ah pakhat nu aw lai ngaimi hla sa le sak khawh zong si lo. Amah aw kha zul hau cu aw thang thang nawn pi na ti le cu bantuk zong cu nu le pa nih cun ziah hlasak solo an thiah ve bal hnga lo tin dawh kan ruah mei ko cu aw. Kanmah hmuh ning ah cun an ṭha viar te. Kan nupi le hna kan hei ṭih ning hna. A ngaingai tiah khin zei ngai an si cio lo cu kan nupi le hi aw. Asinain kan hei ṭih ngai nga cu. Kanmah hmuhnak i thil kan tah tikah hin ai palh lengmang. Mi mit in tah ve, midang midang mit in zoh ve, cuanh ve hi thil dik a si. Vawleicung thil hi physics pawl nih an kan chimh cu zei paoh hi reaction a um dih. Na tuahmi, na holhmi zong, na cawlmi zong, a zei paoh reaction um dih. Ma cu reaction cu na van theih tik le na van tuah tik le na hmuh tik le na ruah tikah zei nih dah a ngeih ti ahcun na rak ngeih ciami lungthin te nih khan a ngeih. Kawl holh i a khan an timi khi mu. Kan neih ciami experience te nih khan a ngeih le thil pakhat kan van hmuh tikah a hmutu veve kan i khat ko nain kan hmuh ning ai khat lo. Zei ruangah kan rak ngeih ciami te kha um. Cu ngeih ciami te in cun khua kan ruat. Australia i a ummi Lungler khuami Pu Al Bik nih khin a ka chimh bal cu. Anih khi philosophy in master degree a hmumi si le keimah hlanpi ah master degree a hmuh diam cang. A thiam zong a thiam. Atu ah Laura Carson nih ca rak ṭialmi cauk zong Laiholh in a leh khi ṭha ngai. Mirang holh zong a thiam bak. A ka chimhmi pakhat cu philosophy si caah in tutiang ka ruah i a hmaan ka timi cu nu nungak hi ti ai dawh le dawh lo hi zei nih dah a ngeih ti ahcun na umnak hmun nih a ngeih ti. Na umnak hmun i na chawnh khawhmi silole na hmuh khawhmi na pawngkam mi lakah ai dawh cemmi kha vawlei cungah ai dawh bik a si ti. Rengkun ah min tami tor in an um nain va duh awk an ṭha lo. Kan khua Lungler i ai dawh cemmi ka ca cu ai dawh cem si ko ti. Sihmanhsehlaw Thangzang pa caah cun Lungler nungak khai dawh lo men la. Ei caah tiah a chawn kho ve lo cu mu. Rengkun pa caan he le bang ahcun cu bantuk. Ka chim duhmi cu thil kan tonmi hi kanmah le kan pawngkam sining in kan ton ve tikah a caancaan ahcun Laimi zong nih thlacam kan timi hi kan khua kan ram le kan sining in kan rak cam tawnmi nih a ngeih tikah hin a zei hi dah a sullam si ti zong hi kan thei lo. Pathian hi thla kan camnak in hlah maw? Kawl holh in cun me kan suai la le no Pathian hi a hna kan pemh la le a theih lomi hi kan theihter la le a van kan sangfah la a van kan zaangfah la le a kan bawmh la ti phun in kan ruah cu. Le cucaah Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi bantuk si loin atu ka van timi kha mah le mah lawng a ṭha ti ai ruat i midang khi zei a rel lomi midang khi a ṭha ti a hmu kho lomi pa sinah dawh Jesuh nih a hei chimhmi cu nangmah kha a ṭha nai hmuh peng ahcun nangmah hi thlarau lei ah a sang deuh i ti nai hmuh peng ah seh cun hi pa nak cun kei hi cu ka ṭha deuh ko tiah nai ruah peng ahcun vancung pennak na co la lo tiah a ti cu. Kha Farasi pa kha mu a bia in ka van rel la. Sihmanhsehlaw ngunkhuai khawltu pa cu lamhlatpi ah khin a dir i vawlei vawlei lei hoih in a ti hi van hmanh a zoh ngam lo a ti sullam cu Pathian hmanh kha a hei zoh ngam lo amah le mah kha sual ai phaw i e kei hi santlai lo te pei ka si ko ne hi. Hi pa bantuk hna hin pastor pa bantuk hna hin Bible zong ka thiam lo. Pastor pa bantuk hin phungchim zong ka thiam lo. Kei cu zeihmanh ka si lo le mi ngunkhuai ngunkhuai ka khawl le mi nih an ka nehsawhmi ka si le zeiti awk ṭha ni lo tiah Pathian lei hmanh hoi ngam lo. Van timi hi Judah mi nih Pathian lei hoih ah an rel mu. Vawlei lei hoih bu tein a thlacam le a ṭa ngai cum ti. Zeiruang ah dah a ṭa ngai cum ti ahcun a lung a fak tuk ve. Eh, kei mi sual si. Tlangcum hi cheukhat nih cun Laimi nih cun tlangcum hi uah lei kap ah an ruah cu sihmanhsehlaw Judah mi caah cun santlaih lonak a langhternak caah khan a ṭa ngai cu mi maw Pathian kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko tiah a ti. Ka khat te bak a chim. Jesuh nih hin thlacam sau duh rua lo. Maw Pathian kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko a ti. Inn an lawi tikah vancung pennak tu cu a Baibal ca bia i ṭha rel hi ṭha ṭheo ko. Hihi kan chimh hna, Jesuh bia. Farasi mi pa kha si loin hi pa hi a sualnak ngaihthiam in inn ah a ṭinmi cu si. Ka khat te lawng a cam cu, Maw Pathian, kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko a ti le sualnak ngaihthiammi cu inn i a ṭinmi cu kha ngunkhuai khawltu pa kha a si a ti. Khrihfa kan sinak ah hin Laimi Khrihfa kan sinak ah hin khua ka ruat tawn. Thil pahnih a um rua tiah ka ruah. Cucu Kawl holh in ka chim la, Lai holh in a chim zia ka thiam lo caah mu. A ṭuh le a sit kan um rua ka ti Khrihfa ah hin. Tuzaan ah hika i thla hi vei Senthang Baptist Church ti bantuk maw Zokhua Baptist Church ti bantuk maw kan thei kho hna lo mu. Sihmanhsehlaw America mi mino pawl kei zoh tik hna kanmah Khrihfabu zoh i mino pawl kei zoh tik hna hla an hei sak i a mit ai chitmi ko hna khi thlarau deuh ah kan rak rel hna le si dawh a si lo. A ṭuh le a sit an um le a mit ai chitmi khin mit chin sawsawh chinh ṭuh si dawh an um cu. Zeicahtiah kha bantuk hlasak lio i mit ai chinmi kha a leng zong ah hin zohchunh awk tlak tein va nun awk khi a si nain Kan khua cu si lo dawh, Battle Creek cu si lo dawh, USA i khua dang kong ka chim ah si ahcun kha hna pawl Malaysia kong ka chim lo hi aw thaizing hna maw nan thin hung lai u ci ka cung na hin American kong USA kong dawh ka chim cu kha bantuk hla a sami hi ka pilpit cung i he tiah hla a sa i a mit aa chitmi kha party tuahnak i lam zongah mitchinh i lam an hmang an ti cu. Khakha ka theih bakmi si. Kha hna pawl ko kha pei party tuahnak ah an lam o cu an ti cu. A huam zong an huam an ti cu. Cucaah cun mitchinh kha chinh tu um men la ka tinak si. Cucu mino nan tam cah ka chimmi mu. Nan i chin lai lo ka tinak si lo. Nan chin u. Thlar a sit in i chin tuah u. Thlarau taktak in i chin tuah u. Kan i lawm tuk te. Mino nih Pathian nan duh cu upa kei 60 le kum kua ka si le mu. 60 le kum kua minung nih kum 20 le kum ruk kum sarih hna nih Pathian nan duh cu zeitluk in dah kan i lawm. Nan tlau sual la ti kan phan lio ah biatak in mitchinh in lung thlarau taktak tein tuzan i hla kan sakmi te hna kha a phuahtu pa nih cun mitthli tla in dawh a rak phuah ve tak cu. Cu mitthli tla in a rak phuahmi hla kha mitchinh in sak hi a hmaan bakmi a si. Sinain a ṭuh si hlah seh. A sit in i chin tuah u ti kha chim ka duh. Thlacam zong hi cucu si. Malaysia ummi vialte kan nizan ti ni ah vei Zephai Christian Fellowship ah ka chim cang. An ka chimhmi a hmaan bakmi cu Malaysia i hriphi nubu pawl kan hnu lei kum 20 lio a si la cu 2009 hrawng 10 hrawng rang si la cu kha lio ah khan hriphi nubu pawl hi thlacam an ṭhawng tuk le thla an cam deuh poah ah hin anmah nubu le hriphi pawl hi America kal deuhmi an tam tuk an ti le ah America kalmi cuti an tam ahcun tiah Kawl pa kha hriphi nubu ah a va lut an ti cu. Member ah mu. Cu pa cu te tuan ah kal maw ti ka le a um ko me khi ti le an ka hmuh cu. Kei ka ruahnak ah hin Pathian hi cuti va soilem thlacammi soilem khawh a si la ti ka zum lo. Amah belte a sit taktak tein a hmaan taktak tein ṭha tein thla kan cammi cu Pathian nih a ngaih. Cu thla kan camnak cu khoika zawn ah dah langh tiah cun kan nunnak ah a lang. Thi deng i thla cam i a thaizing i innpa he i sik mak tuk aw. Sayamah nu pakhat piangthar taktakmi Vuansuai sayamah Hriangkhan khua rak um le cu tluk piangthar mi nih cun aw a inn hnulei ah khachuan dum te a tuah le sazamah kan ti cu thing ṭha a la kho ve lo le saihrem in a dum cu a kulh le saihrem cu na thei dek maw fatlang holh hna si sual maw ka thei lo vokte nih kha sairem kha a tun ai tha lo a dum chung i a lutmi paoh vokte kha thah timh hna cu amah vial nih thing ṭha sam huam ṭung lo i mi vokte paoh thah timh kha pianthar zia sela ti ka zum lo. Kannih cu thlacam ṭhawn ngang mi vokte thah i timh peng. A sit le a ṭut ko timi kha si. Cucu nunnak ah hin a langh awk a si rua tiah ka ruah. Farasi pa thlacam zong kha cu bantuk si cu. Pathian hmanh ah ai uang. Kei cu ngunkhuai khawltu bantuk khi ka si lo. Nu le pa sualnak ka tuah lo. Cu e kha e tiah Pathian sinah a ṭhatnak vialte ei chim nain Pathian nih a ngaihthiammi ai tel lo ee tiah Jesuh nih a ti. Tuchun ah hin thlacam kan ṭhawn ruangah a si lai lo. A sit in thla kan cam riang tuah in si lai. Mitchit kong i kei chimmi phun dang ka ruat hlah u nan mitchit kha ṭha lo ka tinak si lo. Ka ton ve bal caah si cu. Ka tonmi hi a vei in hei chim ko ning, a min in hei chim ko ning, na lih a si tiah nan ka ti sual la. Reverend Mang Ko, Lautu pastor ah kan rak uar takmi Reverend Mang Ko mu. AG i ai ṭhial lai ah hin thlacam kong cu rak kan cawnpiak cu kan ngakchiat deuh lio si le a timi cu thla nan cam thla nan sak zong nan mit i chin u ti hlan lio ah cun siangbawi te hi an mit a rak ka chit lo ma si ngai dek atu na hla nan rep i nan mit an i chit lo bantuk khan hlasak ah mit chin phung ah kan rel lo cu aw le hla kan sak ah cun kha midang mirang pawl le sak bantuk kan ding ṭeu ṭeu tein um i ṭha tein sak ding in ti kan ruat le ani si lo nan mit nan i chit la ti si. Cucu kha lio cu kan i ziak ve lo. Hlasak i mitchinh kha kan bai hatmi le um hoi lo cu aw. Atu na i hi zeitin mission kha ka ti kai kai ka lung zong a piak pah lomi cu ṭha tein nan tar ko mi ziam hi nan au nolh hnga ti kha mu tu zing zong kai pumhnak paoh nan au lengmang le Kha bantuk phun kha cu kannih cu bai hat ṭung lomi khan cun kan i zoh ziar ko le mu. Samang ko nih timi cu si lo nan mit nan chinh la. Arkhong hmanh khi a ti biatak te a khuan ahcun a mit ai chinh a kan ti cu. Pathian sin biatak te hla na sak ahcun nan mit nan i chinh awk si a kan ti le. Ah. Ma cucu arkhong a mit ai chinh ruang i kan mit kan i chinh ve la ti arkhong nawl cawn zong kha ka duh bak lo. Cu pawl vialte ka hei ruah tikah hin kan Laimi Khrihfa hi a ṭuh kan si sual lai ti hi ka phang ngaingai. Thla kan cam tik zongah Pathian sinah lungtak tein cam usih. Sau tuk va cam zong hau lo a kan ti ko hi. Mathai dal ruk ah mu. A zum lomi hna nih bia phunphun hman in an cam bantukin biathiam in hei ti ko ning keimah bia in cun biathiam zong in thla va cam hlah u. Na duhmi te kha va hal ko. Innkhaan chungah va mi hmuh zong hau lo. Kannih cu thlacam fial hna kan i uang. Thlacam fial hna hi upat pek ah kan rel. Kannih Khrihfabu zong kan si cu aw. Eh anih khi thlacam hna kan thiah bal lo le a cheu ra cheu khat hna tlawm deuh sual la ti phan ah dawh. Pakhat hna kan va thiah mai ko cu aw. Thlacam thiah hna hi upat pek hna rel hi kan palh bak tin kei cu ka ruat ko. A sit in thlacam usih. Cu thla kan cammi zong cu kan nunnak ah lang seh. Malaysia i ummi Khrihfabu zong thla nan cam tikah a ṭuh si hlah seh. A sit in van cam u law cu a sit nan camnak cu nan nunnak ah van langhter u. Cu si lo i thlacam le ṭhawn ngai ṭung ka hei ruat tawn nan thilri vialte ka van zoh. Hi Muslim ram lak i zei hei ti ko usih law nan ṭum cangka bak i Muslim he ton ko i Muslim rawl va ei ko dingmi nih hi bantuk hmun hna i hi bantuk thilri he Pathian nan thangṭhatmi hi a sit siseh, a ṭuh si hlah seh, nan nunnak zongah a sit bakin van nung u. A cu si lo i hika chung um vial i Pathian zum ngai bantuk, a thlarau mi bantuk, a hlawptlo ngai bantuk i um ṭung i leng chuah i mah duh paoh um kha Pathian nih a kan hmu lo tiah maw nan ruah? Khoika hmun paoh hi a thiangmi hmun si i Moses zong a kedan a phoihternak hmun pei si cu. Sinai tlang burbuluk kam ah pei hmun thiang si hi Pathian he nan i tonnak si. Hi pilpit lawng hi Pathian he tonnak si lo. Ka dang nangmah na inn, nangmah na hmun, khoika hmun paoh hi Pathian he tonnak hmun si. A sit in nun in thla cam ti hna usih ti kha tuzan ah tawi tein sawm kan duhmi hna si. Tampi.